Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di minggu pasapuluh sada hodung Trinitatis ima di tanggal 31 Agustus 2025. Hata ni Tuhata na tersurat di Heber 10 tolu ayat pitu rodi ayat 10 pitu dohot topik minggu Yesus Kristus manguluho kita rodi saliling-lilingna. Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Ingot tamuma akan manguluhok kamu. Na pabuahon hata ni debata tuhamu. Ujung ni pardalanan nasida ma berek kamu. Jalatiru hamuma hapor siaun nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari, songoni sadarion, lausido rodi saliling-lilingna. Unang maulo hamu elaw-elaw ni poda naragam jalan na lain. Ay patuk do marhiti-hiti asini roha gabi tugu roha. Dada marhiti-hiti parpanganon naso marguna diaka na mangaradu tisa. Adong do dihita langgatan. Dang marhuaso mangatos yani akan marhaladu di udung-udungi. Ay di balian ni parsarwanido ditutung sibuk ni akadorbia. Dung dibuan situa ni malim mudari tubagasan bilut nabadia alani dosa. Songonido nang Yesus di balian ni harbanganido ibana marsitaonon. Asa di parbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri. Di bahini tadapot tom maibana tu balian ni parsarwani mamorsan haliaon nai. Aidanga dong dihita di son hutanahot alai di lului rohata do narosugut. Marhite-hite ibana ma tapi lehon toktong tu debata pilihan puji-pujian ima parbue ni bibir akan amarhato poton guarna. Alai unang ma lupa hamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha. Ai di halomohod debatado aka pilihan na songoni. Tangiho kamu ma akan na manguluho kamu jala ului hamu ma nasida. Ai nasida do majagai to dimuna laos nasida do maralus sugut. Naing ma marlas ni roha nasida disi unang mardongan hui-hui. Aidang ulimunai. Ima hatani Tuhata. Di hamua kamang dohot tamuinang sian turpu na hujahatok kinon. Adong maopat ipola ni jamitaon nabui taputihi siane. Na parjulu unang tahalupahon akan naung manguluhok kita. Ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu. Imana parjulu. Sa sitong na niyan, di minggu na salpu marhiti epistel nasan sada Tesalonik 5 ayat 12 tu ayat 24 nunga disungguli hita taringot tusi. Jala tumakas di ayat 12 di dokate. Huili-hili kami mahamua le kadongan tada hamuma akan makalujaho kamu. Supaya kamu menghormati mereka. Ima molo di hata Indonesia di dok. Akan na manguluho kamu marhiti-hiti Tuhani rodiaka na paingotok kamu. Nuaing didok muse songoni di bagasa turpukon. Ingot tamu ma akan na manguluho kamu na pabuahon hatani debata tuhamu. Totu molo didok songoni akamang dohot tamuinang akaisi matutu na manguluho kitai. Naung pabuahon hatani debata tuhita. Totu daksala molo tadok akapadita mayate. Guru huria, akadiakones,
Bibel pro evangelis akka pangula nagok tiki marupani. Alai unang lupa hita situa. Artina akka pangula ni huriaima molo di konteks tarupani. Ay nasida do na manguluhok kita, jalan nasida ma nagumurang pabuahon hata ni debata atu hita. Alai adong do pesadanay nasubui lupa honota ima guru sikola minggu ate. Atik pedang martohona ni volunteer do irupani alai gudang do taingot hata ni debata marhiti-hiti akka guru sikola minggu. Akaima natakas mengajari hita na manugu-nugu hita di partodiod doho pajonokon hita tu debata. Nasida ma nasay manungguli hita di akahata ni debata. Molo di ayat 10 pitui di dok nasida do na majagai todita. Nasida do na majagai todimuna ninna rupani di dok di sini. Memang molo jujur hita madok macegudang do si ingoto sian nasida ate. Aus sugari di suku kita ra dia ma apala nata ingot. Dia ma apala na berkesan jalan na berbekas di rohata sahatu tikion molo taingot akan natagwari di gijang nakiningan. Tentu molo martaringot tuita tusi bui meragam dua lusta. Alai na hudok konon paling tidak rupane mewakili alus nihita sude. Adong do na marningot pardalan na. Jadi saya taingok rupani pardalan ni paditai guru huriai bibel purui diakonesi doh tak kena bangulu kita nasingi pardalan ni situai ate adong do namar ningot pakatayonna adong do namar ningot parekelna namar ningot parjamitaonna cara na mengajar cara na kariju jala songon na didok na dibagasa turpukon adong do namar ningot haporsiaonna bohai bana mengadupi nama sai buhay ba na mangadupi tantangani, buhay ba na mangadupi pangalahoni ruasi, buhadoy ba na mangadupi dinamika na masa, contoh na rupani di akapar sermonan, buhadoy ba na mangadupi akahata-hata na sahat tibana. Pokokna gudang masih ngoton sian nasida ate. Jadi molo itor tarbayak kita rupani tu sosok niaka pribadi natadokon nakeningani mace gudang nabui ingotota. Hawa kadongan asing ni natagwari digijangi adong do petahe naso mungkin halupa honota naung manugu-nugu hita pajonoko kita tu hata ni debata jalan na mangaradu titodita adong dope dua sosok nai ise mai batu tu dang bui lupa honota na torasta dus songo si Timoteus ai bui pe ibana gabe songoni sada parhaladu, sada pangula, jala pribadi namatang di haporseaon, atik pe posodo pe anggo pardagingon na, tentu peran ni omat na dosada, si Eunike ate. Dungi musena paduahon ba opung na, ima opung Lois. Jadi molo tajahan no di 2 Timoteus sada ya 5, ay huingok do haporsiaw muna na somarlauki na maringanak yan di bagasan opung muburu si Lois nang di bagasan inangmu si Eunike. Ido didok rupani didok disi. Jadi dua sosokon sangat berperan penting di pertumbuhan iman ni si Timoteus. Soni do nak kita. Jadi berani do hita madok rupani opuk taido na toras taido nagawe songon pahlawan imad di hita. Hamu kadongan tabahem ma ngulu niaka naung manguluhok kitai gabe tiruat di hita terlebih tiruat di haporsiaw nate teladan iman ngatarok naki digijang bohadu nasida rupani mangulu tapai hutihut bagaimana mereka menghadapi tantangan itu. Jangan hanya melihat bagaimana mereka mengawali hidupnya, tapi yang jauh lebih penting adalah bagaimana mereka mengakhiri hidupnya. Ujung ni pardalanan nasida ma berek kamu ima didok nakid di bagasa turpuk tai. Agudang dojol maon anggo partubu na denggad dua te dangadong nahurang sikop do sudi. Halai di ujung na baboy do gabe paet. Sebaliknya adong do na sengsara ditiki
seorang ibana tu portibion. Macai hacik do nguluna di mulane. Alai di ujung na marhite perjuangan na di nguluon gabe berakhir kebahagiaan do. Happy ending na ninay rupani. Jadi tohodo na nidok ni peribahasai berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, senang kemudian. Jadi mamereng jujur ngulu ni sasahala dang bui oleh julu. Kapan dia lahir? Dakkolani. Alai ikut tabereng do siap pudi. Bagaimana dia mengakhiri hidupnya. Dus songon nambar lujongi ate lari maraton. Babui do di start nai atau ngibana do juara. Alai dung dipudi barak tari de ibana. Aidak sanggup ibana satu garis finish. Arong do col mana songoni, anggo di mulanai dangarong nahurang, hiraibana do si babereng-bereng rupani. Alai di ujungna bah olo do gabe lea ideaon. Roma halak madok, apul-apul manang madok kata ditiki mod ding ibana. Anggo amaton, bah mace gudang do si ingoton ninna rupani. Alai dangadok si turuo. Burjudo nian. Alai inna bagak dunian alai kateng dunian alai inna. Jadi molonunga didok alai ba alai masudiate iman aparjolo napadua kon manok tong do Yesus Kristus. Yesus Kristus tetap sama baik kemarin maupun hari ini dan sampai selama-lamanya. Dang muba-uba Tuhata Yesus Kristus si. Anggo jolma olo do muba-uba ate. Ala yang gutu hatta Jesus, songonina tuari, songonisa darion, laus ido rodi saliling-lilingna. Alenak pe songoni sahatu sadarion torok dope nasai meragukan hatuhanon ni Yesus Kristus si. Torok dope naholan mamereng sian hajol mauna. Dak Tuhani ninna nadi barupane. Puasa. Betubu, mati. Masa Tuhan tubuh, masa Tuhan mati, indah kanadi berupani. Dohot aka argumen na asing dope na berdasar Alkitab di padok. Jaladak sauti nagabi guga hapor siaon na alan yaka pikiran si songoni. Molo tabuka saunari yaka media sosial isarani TikTok, Facebook, YouTube, dohot aka nasing taida madisi yaka diskusi-diskusi na kadang mabahik kita gabi suku-sukun jala mabuan hita tuaka kesesatan. Jadi molodang kuat hapor siau tau bah olo do munggil. Alani komana do hita. Idu asa didok di bagasa trupukon unang ma olo hamu elai-laun nipuda naragam jala na lain. Janganlah kamu disesatkan oleh berbagai-bagai ajaran asing. Di ayat siate. Nah patuluhon adong do dihita, dangadong dihita di son hutanahot. Ima pesan na patuluhon na naing dohonon na rupani. Memang nalahosal pudo sude anggoda di portibion, dangadong nahot di son. Sementara do sude termasuk inganan na taingani nuaing. Dangadong dihita di son hutanahot ninna. Kita tidak mempunyai tempat tinggal yang tetap. Idu asa didok dihe bersapuluh sadai 10 adorak sutrupuk tahun. Ai di paima-ima do hutan na marujahan nahot na pinadean jalan na pinauli ni debata. Di bidu 10:22 didok sonon. Alai duluk sionido didapoton hamu dohot hutan ni debata na mangului ima Jerusalem na di Banua Kicang. Molo di buku de 522 maceta kaslu didok rupani disi surgui sabulot tadui dangadong be si ayo disi. Ido anggo huta nahot. Anggo na di portibion dangadong kesementara adui sudi. Laus omma na membedahon surgo ni hala Kristen ate tu surgo ni halakan. Hamo kamang dohot tamuinang ahado nanaing dohonon na marhite pernyataan itu hita. Tentu molosal pudo sude jala moloso adong do inganan naho dison bata jalahi matong
hutana hoti ima Jerusalem na ibaruyate. Baholan itu tu baunang maju saunari. Bamolotung gawe tusipe batung saguru tu pangalap ni Tuhan imate. Alai molotung arok perupani nasota habbe di portibion nek katopi bana lao ba tongdo boi rupani asatinang yakot. Na paupaton jalan na perpudi pesan sian trupukot tu hita unang lupa hita mabahen na denggan. Dahil saplonomi takas de didok alai unang malupa hamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roka. Ay di halomohod debatado aka pilihan na sooni. Tapatupa ma aka na mabahen ulaw na denggan dohot na mangulahon asini roha. Amin. Martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, pasu-pasu mai, paurato di bagasan rohanami bi, asa di perbuiho katami perbuih na denggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami Tuho. Amin.